Hi, Nicky dwi, a da ni yma lawr yn hen selar y Pengwen a dwi eisiau gadw chi gwybod am beth sy'n mynd ymlaen diwedd y mis. Mae gennym ni parti Calan Gaeaf i Plantos ar y 31st o 5 hwyr tan 7 a fydd yna bwyd ar gael i'r plant o fanna. Wedyn, ar y 1 o Tachwedd, mae gennym ni parti i'r oedolion a da ni'n lwcus iawn fydd Jambles yn ôl eto yn chwarae eini. Felly, dewch yn llu, fydd yna gwobra am y gwisgoedd gora, cyntaf ail a drydydd. So, I want to see you looking good. Dewch i parti Calan Gaeaf yn gennych i lydan.